Saya mewakili dari Victor Denatur, ya, ingat Victor Denatur. Ini nomor kontaknya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga info selengkapnya mengenai penyakit, berikut saya bahas pada video berikutnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit gonor atau kencing nanah dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI. Kemudian untuk kontaknya sudah ada di awal video ini, ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya, ya. Kemudian Denatur Indonesia sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee, ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya pada konten video ini, ya, hanya di area video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini merupakan penyakit EMS, sama halnya seperti sipilis, raja singa, atau mungkin juga herpes simplex, dan juga kondiloma acuminata atau kutil kelamin. Nah, untuk gonor sendiri penyebabnya adalah bakteri Neisseria gonorrhoeae. Ya, ini merupakan penyakit IMS, infeksi menular seksual, ya, sama seperti halnya yang tadi sebelumnya saya sebutkan. Nah, kemudian lagi penyebabnya adalah dari hubungan seksual untuk faktor utamanya, ya, sama. Nah, kemudian fasilitas umum atau fasilitas yang digunakan bersama juga bisa menjadi penyebab penyakit tersebut menular, ya. Ciri-cirinya mudah dikenali bahwa penyakit gonor atau kencing nanah itu sendiri keluarnya nanah, ya, atau mungkin cairan seperti mirip seperti lendir. Dan jika memang sudah pada tahap stadium lanjut, memang ini akan mengeluarkan tidak hanya lendir saja, akan tapi disusul dengan keluarnya nanah pada bagian kelamin. Dan biasanya untuk stadium, ya, untuk tingkat stadiumnya adalah bisa dikenali melalui berapa durasi, ya, durasi antara nanahnya keluar dalam perharinya, ya. Bisa dalam waktu misalnya yang biasanya tadinya agak jarang keluar, ya, kemudian jika memang ini sudah ke tahap lanjut, maka untuk durasi nanahnya keluar itu akan lebih sering, ya. Jadi tidak hanya ketika bangun pagi kemudian meninggalkan bercak nanah pada bagian celana dalamnya, akan tetapi ketika melakukan aktivitas pun itu akan mengeluarkan nanah, ya. Jadi biasanya juga bisa ditemui ketika buang air kecil kemudian diakhiri dengan keluarnya nanah pada bagian kelamin. Nah, untuk pria dan wanita sama, ya. Nah, namun sedikit perbedaannya antara pria dengan wanita. Kalau pada wanita biasanya meskipun sudah terinfeksi, ya, bakteri Neisseria gonorrhoeae ini tidak langsung mengeluarkan gejala, akan tetapi butuh waktu berminggu-minggu atau berbulan-bulan. Sedangkan untuk pria biasanya 1 malam saja setelah terinfeksi paginya sudah muncul gejala, ya. Rekomendasi utama dari saya, Anda harus mau periksa ke medis atau ke dokter untuk penanganan lebih lanjut mengenai penyakit tersebut, betul atau tidaknya, begitu. Adapun kalau misalkan, mohon maaf, adapun jika memang sudah divonis betul penyakit tersebut dari dokternya, maka dari Denatur Indonesia sedia pengobatan herbalnya, ya. Kontak sudah di awal video ini. Jadi silakan jika ingin berkonsultasi lebih lanjut